Kondreman, wan ongorostu odi. Permisi mi fu suku yu yesi panya prenspari info fa fu tyari yusrefi a ten de kon fu COVID ede nomo. Bigin fu 24 go miti 28 fu desember, yu musu libi nanga den lin di e go kari no yaso. Den lin di ben de kba e tan. Weri yu mofonoso panyi sobun mondkapje. No pet nanga trawan dribi 1,5 metre efu wan sma krosbei yu. Wasi yu anu dorodoro nanga sopowatra efu anusopi, hand sanitizer. Granlanti e begi yu tangi tangi fu tan na oso. Soso wan tranga fanowdu efu go na wroko, go na datra, efu go bai nyansani, efu dresi, sa meki yu gwe libi yu oso go na strati. Lin nomru 1. Lockdown, uitgangsverbod, kibri ede na oso, e bigin 7 yuru neti go miti 5 yuru mamanten. Baka 5 yuru mamanten go miti 7 yuru neti, yu sa hori den lin di e go kari. Lin nomru 2. No moro leki feifi sma sa de makandra ini wan ten. Fesa no sa hori kwetkweti, awansi oso fesa srefi. Lanti no sa gi permisi. Lin nomru 3. Dede oso kan hori sosrefi beri nanga kerki, ma moro leki 10 sma no sa de makandra ini wan ten. Moro srefi, ala COVID lin, mofonoso panyi e weri, 1,5 metre e hori, nanga anu e wasi ibri tron. Lin nomru 4. No wan enkri sport no e sport. Sosrefi sport di e sport, pe skin e miti nanga skin. Sport di yu wan e sport, soleki tren lon na strati, kan tyari go. Lin nomru 5. Bus kan rei, boto kan waka na watra tyari sma, maar nanga den lin, den protocol di poti fu bus nanga boto. Lin nomru 6. Ini a pisten fu 24 fu desember go miti 28 fu desember, soso den presi di e go kari sa abi permisi fu opo. Cookshack, restaurant, nyan oso, rotishop, warung, sa seri soso fu yu bai tyari gwe go nyan efu den tyari a nyan kon na yu oso. Supermarket sa opo, apotheek sa opo, bakri oso, bakkerij, drogist, datra oso, polikliniek opo, ati-oso opo, slagerij opo, oppas yu kan tyari pikin go, oppas sa opo. Bus sa rei, boto sa waka na watra, moni banyi sa opo, sosrefi service station opo, yu kan go tank. Lin nomru 7. Opolangi plein no e frei gwe efu frei kon kwetkweti, a tapu. Soso te ala den lin, den dwengi protocol hori gi sma fu frei kon nanga plein, moro srefi fu luku op pe a kondre sobun a plein e kmopo, dan a frei kan frei kon. Soso te yu abi permisi fu frei gwe, baka te lanti luku baka nanga fesi, ondro nanga loktu, fu san ede a de fanowdu fu yu frei go na abra watra. Lin nomru 8. Opolangi plein kan frei go na buskondre tapusei, soso te na kargo, vracht sobun e frei tyari go, efu na sma siki, efu hebi mankeri psa ya. Tra fasi permisi no de fu teki plein frei go na tapusei. Lin nomru 9. Sma di de na ini quarantaine efu den musu tan kibri ede na oso, musu hori den lin leki na dede efu libi, bika disi na dede efu libi. Den sma disi no abi permisi fu gwe libi den oso efu a presi pe den tan so langa fu go na wan tra presi. Lin nomru 10. Ala lanti kantoro tapu ini a pisten fu 24 desember te go miti nyunyari dei 1 fu yanuari 2021. Soso den lanti wrokope di e seti prenspari tranga fanowdu wroko gi wi libi makandra, den wrokoman dati sa wroko. Grantangi di ben wani teki ten nanga muiti fu arki den info of fa fu tyari yusrefi so meki COVID no panya moro fara.